Европаға барһаң, сәйерләй башлайһың. Бер яҡтан һәйбәт, беренең дә үпкәһе юҡ. Һәм мин килгәс, гел дә хәҙер менә уларның һөтө дә бар, ҡара сәйе дә бар. Сәләм, Башҡортостандан, ҡәҙерле тыңлаусылар, һеҙҙең менән башҡорт һөйләй. Бөгөнгө көҙгө эфирыбыҙға рәхим итегеҙ. Һәм дә беҙ бөгөн ҡунаҡсылыҡ темаһы тураһында һөйләшәсәкбеҙ. Сит илдәрҙә һәм башҡорттарҙа был йолалар нисек тора, уларҙың айырмалары һәм оҡшаш яҡтары. Шуның турала һеҙҙең менән Физалиә, Диана һәм Марина. Hello, everybody! Hello, привет! Servus, mädels! Oh, wow! Нимә булды ул, Физалиә? Был баларҙарса сәләм ҡыҙҙар булды. О, ҡурҡыныс ҡына, әйтә, тауышың үҙгәреп. Ҡыҙлар, хәлләр нисек? Беҙ оҙаҡ ҡына күрешмәнек, скайп аша ла һөйләшмәнек, яҙҙырға ваҡыт та булманы, һеҙ бит байрамдарҙа йөрөп килдегеҙ. Бөгөн бына Диана как раз ҡунаҡсылыҡ тураһында һөйләшергә уйлай. Тура килеп кенә тора. Эйе, Физалиә, мына беҙҙең Рәсәйҙә, беләп тораһығыҙ бит инде 1 сентябрь байрамына ҙур әҙерлектәр бара ине. Һәм дә минең иптәшемдең туған көнө 27 август, уның юбилейына ҙур бүләк булып тыуҙы бәләкәй улыбыҙ 28 август. Шулай итеп беҙҙең 2 туған көн подряд, уларға әҙерләнеп, ҡунаҡтар саҡырып, шунан мәктәпкә әҙерләнеп бит инде Мансурҙы кейендереп, шул нәмәләр алып, йүгереп йөрөп, шуға мына аҙаҡҡы 5 көн мин выжатый лимон кеүек тик. Шуға ла әҙерәк көндәлек тормоштан төшөп ҡалғанмын. Ә былай ҡунаҡсылык темаһын әсәйемдең юбилейы әйткәндә 20 августта булды. Унда әҙерләнгәндә был теманы асыҡларға ине. Диана, һеҙ әҙерләнегеҙ, һеҙҙә ҡунаҡтар ҙа булды, һеҙ ҙә ҡунаҡ булғайнығыҙ. Эйе, уныһы ла бар. Шул үҙебеҙҙең йолаларыбыҙҙы һаҡларға тырышабыҙ бит инде. Һәм бөтәһе башҡорттар ҙа беләлер инде, һәм башҡорттарҙың дуҫтары беләлер инде. Икенсе милләт булһа, беҙ бына сәйгә саҡырһаҡ, сәй эсмәйбеҙ, ашарға ултырабыҙ тиҙәр өҫтөндәйбеҙ. Ишеткәнегеҙ бармы? Эйе, ишетеү генә түгел, үҙем шулай үҫтем бит инде. Килгән һәр бер менән күршеме унда, юлсымы, һәр бере менән ҡунаҡ булып тик ултыраһың көнө буйына. Әле лә шулаймы? Хәҙер ҙә шулай, беҙ ҡоро сәй эсә алмайбыҙ бит инде. Эйе. Шул. Ә һеҙ бына Англияла йәшәп, Германияла йәшәп ҡыҙҙар, нисек бына ул йоланы һеҙ һаҡланығыҙмы? Йә ҡоро сәй эсергә йөрөндөгөҙмө? Әллә беҙгә Германияға килгәндә Германияла әйтеп ҡуям, сәй эсмәйҙәр, ҡара сәйҙе бик эсмәйҙәр, бик һирәк кеше генә эсә, һирәкләп күбеһенсә үлән сәйе эсәләр ҙә, уныһын да һирәк инде беҙҙең һымаҡ 5 минут һайын әйҙә сәй эсәйек, сәй эсергә ултырмайҙар. Ауырһалар ғына шул үлән сәйе эсеп дауаланалар бит инде. Ҡара сәйҙе мин үҙемә килгәндә, мин хатта үҙем әҙерәк эсә башланым бында килгәс. Сөнки миңә әйтер кеше юҡ. Беҙҙә нисек бына эш эшләп йөрөйөң дә, берәйһе килә, шунан һуң сәйнүгеңде ҡуяһың бит инде. Йә үҙең йөрөйөң дә эш эшләп, туғандарың менән әйҙә сәй эсәйек тиһә, берәүһе, икенселәре тайт тиңәгеңә һайт тип төшә һалып сәй эсергә ултырабыҙ бит инде. Бында ундай кеше юҡ. Шуға минең ҡара сәйемде иртәнгелеккә генә ултырҙым, иртән генә эсәм һәм һирәкләп шул кис көнө ҡара сәй эсәм. Ә былай көнө буйына сәй эскән юҡ, һыу эсәм күбеһенсә. Ҡунаҡтар килгәндә лә сәй тәҡдим итмәйҙәр, кофе-фәлән. Төштән һуң килһәләр, кофе-фәлән тәҡдим итәләр инде. Кофены тик ҡоролай шул бокалы менән генә ултыртып ҡуйыуҙары бар. Унда кәнфит, варенье, бал, май, икмәк эргәһенә ҡуймайҙар. Улайтһалар, немецтар аптырарҙар ине. Уныһы иртәнге ашҡа ғына бит инде, ул тәмле татлы әйберҙәр. Әммә пирог фәлән, шунда кекс фәлән бешерелгән булһа, үҙеңдеке бешерелгән, уныһын ҡуйырға мөмкиндәр. Ир-аттар кофе бик эсеп бармайҙар, уларға һыра кәрәк. Уларҙы һыра менән һөйҙәрҙәр. Баварияла бигерәк тә бит инде, сөнки беҙҙә пивной рай тип атала бит инде. Русса әйтмешләй, шулай беҙҙә. Эйе, әйткәндәй, мин мына күп кенә сәйәхәт иткәнем бар бит инде. Сәй эсергә өйрәнгәс, мына, мәҫәлән, Европаға барһаң, сәй эҙләй башлайһың. Мына магазиндарҙа таба алмай аптырап йөрөгән ваҡыттар ҙа булды. Ә Англияла бит инде беҙ ишеткәнебеҙ бар, күргәнебеҙ юҡ әле. Үҙенең сәй церемониялары ла бар икән тип. Шуның турала беҙгә Марина һөйләп китһәң,
Безгә бик кызык булыр ине. Мин был сәй церемонияһы дип атамаҫ инем. Монда Англияда кеше ысынлап та күп итеп сәй эсә, һөтлө ҡара сәй. Улар был сәйҙе аҡ сәй тип атайҙар. Монда 5 o'clock tea, сәғәт 5-тәге сәй. Ул менә сәғәт 5-тә улар сәй эсергә тейештәр. Һәм дә ҡайһы бер ресторандарҙа, төрлө кафеларҙа шундай менә сәғәт 5-тәге сәй менюҙа бар инде. Һәм улар менә сәй эсәләр, һөтлө сәй белән, һәм унда төрлө ашамлыҡтар. Уларның шунда специальный 3 ҡатлы тәрилкәләре бар. Иң беренсе ҡатта улар бәләкәй генә сэндвич эшләйләр, яһайлар. Шунан һуң икенсе ҡатта крем белән кекстар бит инде. Һәм өсөнсө ҡатта төрлө десерттар бар. Мин бер тапҡыр уны ашағаным бар. Бигерәк тә тәмле. Һәм кеше монда иҫкәртмәйенсә килмәй. Менә ужин буламы ул микән? Ул иң баштан алдан һөйләшелә. Һеҙҙә лә Германияда да шулайҙыр уҡ. Бында башҡорттарҙағы кеүек күрше-күлән бер-береһенә йөрөшмәй, минут һайын береһе сыға, икенсеһе керә түгел. Йомош буйынса ғына, кәрәк ваҡытта ғына уныһында ла алдан иҫкәртеп, һорап, ҡайсан ваҡытың була, ҡайсан һиңә уңайлы, шунда ғына киләләр һәм йомошон йомошлайҙар ҙа сығып китәләр, сәғәтләп ултырмайҙар. Яҡын дуҫтар ҙа шулай, әгәр осрашырға булһаҡ, тәүҙә ваҡытын билдәләп кенә, шулай итеп ҡына кемебеҙҙең, бөтәбеҙҙең дә ҡайһы ваҡытта ваҡыт бар, шунда ғына осрашабыҙ. Күбеһенсә кафела, ресторанда осрашабыҙ, әгәр үҙебеҙҙә осрашырға булһаҡ, шулай уҡ алдан һөйләшеп осрашабыҙ. Һәм булырға мөмкин, кемдәрҙер бүлешеп ала, мин шуны килтерәм, быны килтерәм ашарға тип. Үҙең генә кухняла тороп, иртәнән кискә тиклем әҙерләнмәйһең, кемдер һиңә салат эшләп килтерә, кемдер һиңә десерт эшләп килтерә, кемдер эсемлек килтерергә мөмкин, шулай итеп һөйләшәбеҙ. Ҡыҙҙар, бында бер ҡыҙыҡ ҡына уй килде әле ул. Һеҙҙе тыңлай торғас, ҡунаҡҡа барғы килмәй ул Европала. Сәйһеҙ, ашамлыҡһыҙ. Һөйләшеп кенә ултырыу. Беҙ өйрәнмәгәнбеҙ бит инде башҡорттар. Эҫе булһа ла, һыуыҡ булһа ла, ултырып сәй эсәм һөтләп. Бына күп кенә башҡорттар араһында, бына WhatsAppта, интернетта бер йөрөй ине. Һүрәт, башҡорт ҡына эҫе көндә бесәнлектән йөрөп ҡайтып, эҫе мунсаға инеп, эҫе сәй эсә тип. Күргәнегеҙҙер, ишеткәнегеҙҙер. Эйе, Ул иҫкә килеп, уныһы дөрөҫ. аныһы дөрөҫ, эйе. Һәм дә ҡунаҡсылыҡ темаһына ҡайтҡанда инде, беҙҙең тыңлаусыларыбыҙ риза булыр тип уйлайым. Бына башҡорттар ҡунаҡҡа йөрөгәндә күстәнәс тотоп бара бит инде. Шундай бер юла тип әйтәйекме инде. Һәм һеҙҙең сит илдәрҙә уның менән эш нисек тора? Беҙҙә, нисек тип әйтәйем, төрлөсә була. Күбеһенсә күстәнәсһеҙ йөрөйбөҙ һәм күстәнәсһеҙ ҡайтып китәбеҙ. Әммә берәй яҡын танышың, яҡын туғаның, дуҫың булһа, тотоп барырға мөмкинбеҙ йә вино, йә берәй шоколад. Һәм балаларға ла улар берәй нимә тотоп ҡайтарырға мөмкиндәр, әммә өйөп түгел инде беҙҙәге һымаҡтағыла. Ә былай әйткәнемсә, әгәр дуҫтар менән, яҡындар менән осрашырға булһаҡ, теге шашлыҡҡа, фәлән төгәнгә, уны алдан һөйләшәбеҙ ҙә, бөтә нимәне үҙара бүлешәбеҙ ҙә, һәр беребеҙ берәй нимә килтерә инде күбеһенсә. Кирәкләп кенә бер кеше саҡырырға мөмкин, бер нимә лә кәрәкмәй, үҙем бөтә нимәне ҡуям тип. Әммә ул һирәгерәк таралған. Күбеһенсә кеше үҙара бүлешеп, һәр береһе бер нимә килтерә инде осрашҡанда. Немесләп печник тип ишеткәйнем, шуның тураһындалыр инде ул. Ну, уның плюс яҡтары ла бар, минус яҡтары ла бар инде. Бер яҡтан һәйбәт, береһенең дә үпкәһе юҡ, бөтәһе лә уға күнеккән, шулай булырға тейеш тип ҡабул ителә һәм нисектер, бына мин шул һәтлем иртәнән кискә тиклем торҙом да әҙерләндем, береһенән дә бер рәхмәт юҡ тип нимә әйтә алмайым бит инде, шул яҡтан һәйбәт. Ресторан, кафеға барғас та һәр береһе үҙенә түләй, үҙе нимә ашаған, шуға түләй, бер яҡтан тоже шулай һәйбәт инде. Ну, ресторан, кафеларҙа алып ҡараһаҡ, күбеһенсә беҙҙә лә шулай чекты, һәр береһе үҙе түләй. Туған көн, берәй юбилей, берәй сара булмаһа инде, беҙ шулай уҡ бүлешеп түләйбеҙ. Ну, эйе, үҙебеҙҙең берәй байрам булһа, уныһында инде бөтә сығымдарҙы үҙебеҙ ҡаплайбыҙ ресторанда, кафела. Ә былай дуҫтар менән бергә барғанда һәр береһе үҙенә түләй инде шулай. Ул бөтә ерҙә лә шулайҙыр тип уйлайым. Шул айырма. Англияла нисек, Марина?
Беҙҙә лә шулай уҡ яңылдан һөйләшеп алабыҙ. Күптән түгел генә бер дуҫымдың туған көнө булғайны һәм алдан һөйләштек, менә мин десерт китерәм тип, вино китерәм. Тағы бер айырма, ул минең ирем дә күргәйне. Беҙ Өфөгә ҡайтҡас, өйҙә минең әсәйем ул гел дә бик оло, матур өҫтәл эшләй. Закускалар белән, салаттар белән, төрлө нимәләр шунда инде өҫтәлдә тора. Әммә беҙ Францияға ҡайтҡас, улар беренсе менә блюдо берәй закуска китерәләр, шунан һуң бөтөн тәлинкәләрне алмаштыралар һәм менә главный блюдо ҡуялар бит инде. Шунан һуң десерт килә. Өҫтәл ул буш тора, һыу ғына тора. Һәм минең тормош иптәшем ул гел дә аптырайғайны, нисек инде менә өҫтәлдә гел дә аш тора. Оҙаҡ итеп ултырһаң да һин ашайһың бит инде. Францияда, мында да улай итеп ашайлар. Эйе, беҙҙә лә Германияла шулай, Англиялағы кеүек. Минекеләр әлегә Рәсәйҙә булманы инде. Мин үҙем бында килгәс аптырай торғайным, сөнки өҫтәл буп-буш тора бит инде. Тәүҙә кешегә барһаң, шунан һуң нимә эскең килә тип һораһалар, сәй юҡтарын белгәс, һыу тиһәм, бер стакан һыу китереп ултыртҡандары ла булды. Шунан һуң кофе тиһәң, бер бокал кофе китереп ултырталар, эргәһенә бер нимә ҡуймайҙар бит инде. Үҙем шайтып ныҡ аптырай торғайным беренсе йылдарҙа. Мин теге өйрәнгәнем бит инде, һорап ҡына килтерәләр. Шунан һуң, ну ярай, ара-тирә уныһын китереп торалар инде, бер стакан менән генә ҡушһынмайҙар тип әйтәйемме. Физилия, мин дә шулай итеп тормош иптәшемнең ғаиләгә килгәс, улар һорайлар бит инде һин нимәне эсәһең. Мин әйткәнем, менә ҡара сәй һөт белән. Уларҙың көл дә һөтө өйҙә булманы. Уларҙың сәйләре бар, с ромашкой, белмәйем нисек башҡортса була, с ромашкой, шунда йоҡларға алдандан ғына эсеп алалар. Һәм мин килгәс, гел дә хәҙер менә уларның һөтө дә бар, ҡара сәйе дә бар. Өйрәттем мин уларҙы. Ул Францияда бит инде. Англияда кеше ҡара сәй һөт белән эсә, Францияда мин бер кешене дә күргәнем юҡ, ҡара сәйен һөт белән эсеүе. Мына ҡунаҡсылыҡты һөйләшек бит инде. Мына беҙҙең башҡорт халҡының ризыҡтары бик тәмле. Мына сәк-сәкте алһаң, ҡош теле, өҫтәлгә ҡуйылған сәйгә тигән ашамлыҡтарҙы инде иҫкә төшөрөп ҡарайыҡ, кем нимә белә еще. Ну, бал, әлбиттә. Ҡоймаҡ байлап. Эйе. Так, еще нимә? Бәлештәр, төрлө бәлештәр, әлбиттә. Ундай тәмле ризыҡтар бит инде һәм уйлап ҡараһаҡ, күреп торабыҙ беҙҙең менә күрше халыҡтар, татар, ҡазаҡ һәм ҡалған милләттәрҙең өҫтәлдәре шулай уҡ өҙөлөп тора. Һәм тамырҙарға төшөп китһәк, был ҡунаҡсылык беҙгә шул ғәрәп яҡтарынан, төрки яҡтарынан килгән микән? Нисек уйлайһығыҙ, ҡыҙҙар? Әллә, берәй дөрөҫлөк барҙыр, сөнки белеүемсә, Ҡөрьәнде гел мисал итеп килтерәләр бит инде. Мин Ҡөрьәнде үҙем уҡығаным юҡ, әммә сәй тураһында уҡыһаң, гел генә шундай нимәгә тап булғаным бар. Мәҫәлән, берәй һин белмәгән, күрмәгән кеше һинең өйөңә килеп керһә, берәй юлаусы һин уны мотлаҡ өҫтәл артына ултыртып, ҡәҙер-хөрмәт күрһәтеп, ашатып, эсереп сығарырға тейешһең. Был һинең үҙеңә сауап була, тип яҙылған. Әгәр һин уны ашатмай, эсермәй, кире бороп сығарһаң, ул һиңә гонаһ тигән һымағыраҡ. Әйтелә инде, шулай булғас, мосолмандарға хастыр, тип уйлайым был күбеһенсә. Сөнки ысынлап та күп кенә төрки халыҡтарында таралған. Мин ҡаҙаҡтарҙан, үзбәктәрҙән, ҡырғыҙ, татарҙарҙан быны беләм бит инде. Ҡайҙан ғына тамырҙары килеп сыҡмаһын беҙҙең башҡорт халҡының ҡунаҡсылығы. Был беҙҙең халҡыбыҙға хас бит инде, беҙ уға бик шатбыҙ. Икенсе төрлө хәҙер үҙебеҙҙең тормошобоҙҙо килтерә алмайым мин күҙ алдыма. Һеҙҙең бына ҡунаҡҡа вино тотоп ҡына барыуы әллә нисек буш ҡул менән барған кеүек тойола. Әммә бына ҡыҙҙар уйлап ҡараһаҡ, ҡунаҡсылыҡ ул бит ашамлыҡ тураһында ғына түгел, бына нисек ашарға ғына бер-беребеҙгә йөрөйҙәр тип уйларҙар бына ҡайһы икенсе беҙҙең милләт тыңлаһа. Ул икенсе йолалар тураһында шулай уҡ. Эйе, ысынлап, ашау ғына түгел, ҡунаҡ килергә мөмкин бит инде. Шулай уҡ бер нисә көнгә элек башҡорттарҙа туй-фәләндәрҙе, байрамдарҙы, өмәләрҙе бер нисә көн ятып байрам иткәндәр бит инде. Бында Европала тип әйтәйемме, әллә Германияла ундай нимә юҡ. Ғына ятып кеше бер-береһенә йөрөмәй. Бер көндә генә туйҙарҙы ла, тыуған көндәрҙе лә бер көндә генә байрам итәләр ҙә, уныһы ла күбеһенсә төштән кире генә, йә кис көнә генә башланып, бер нисә сәғәт кенә дауам итергә мөмкин. Әммә ишетеүемсә, хәҙер Рәсәйҙә лә шундай йола индерелә башлаған шикелле ҡайһы бер ерҙәрендә. Әйткәндәй, туйҙар элек 2 көнләп үткәрә инек. Беҙ 10 йыл элек беҙҙең туйыбыҙ булды, 2 көн итеп үткәрҙек. Әсәй менән
иптәшемдең ата-әсәһе, минең әсәйем өсәүләшеп ныҡ торҙолар инде. 2 көн үткәрәбеҙ тип. Беҙ бюджетты һанап әҙерәк кәметәйек тип тырышҡайныҡ иптәшем менән. Юҡ, үҙебеҙ нитәбеҙ, был инде шундай йола тип ныҡ торҙолар. Хәҙер бына туйҙарға йөрөйбөҙ 1 көн генә. Бер кис ресторандамы, йә шул ишек алдында хәҙер һирәк үткәрәләр бит инде. Ошо йолалар тураһында ҡыҙҙар айырым үткәрербеҙ әле эфир, бик ҡыҙыҡ ул мына туйҙар беҙҙә нисек үтә, туған көндәр, ул бәпес туйҙары ла хәҙер, исем биреүҙәр, бик матур тема тип уйлайым. Һәм дә ҡыҙҙар, һеҙҙе тыңлап алдыҡ бит инде, сит илдәрҙә ҡунаҡсылык темаһы икенсе төрлөрәк ойошторолған. Әммә ләкин ул насар тип әйтеп булмай, беҙҙә һәйбәт тип әйтеп булмай, ул шундай үҙенең традицияһы бар. Һәм дә һеҙ башҡорт булғас, Башҡортостанда тыуып, по-настоящему башҡортса ҡунаҡ булғығыҙ киләме берәй ҡайҙа? Миңә килгәндә ҡайберҙә күңелһеҙ генә байрам итеп ултырғанда иҫемә төшөп китә инде, нисек байрам иткәндәр, һикереп төшөп бейегәндәр, гармун тартҡандар, бында бит инде килһәң, йырламайҙар, бейемәйҙәр тигән һымаҡ уйын уйнамайҙар. Ҡайберҙә булып ала, былай нисә йыл эсендә өйрәнелгән инде. Марина, һин? Минеке килә, һәм дә мин бушлай килмәйем. Мин һеҙҙе яман Башҡортостанға ҡайтарып, ҡунаҡҡа саҡырып, үҙебеҙҙең төрлө райондарҙа һәм минең үҙемдең тыуған районымда матур итеп ҡунаҡ итте килә инде. Алла бирһә, күрешергә яҙһын, һеҙгә ҡайтып йөрөргә яҙһын. Иптәштәрегеҙ, туғандарығыҙ менән, балалар менән, Физәлиә. Шулай итеп, сын итеп, башҡортса ҡунаҡ итеп, мунса инеп, эҫе сәй эсеп, берәй ҡайҙа тәбиғәттә утта бешерелгән аш ашатып, үҙ ҡулдарың менән йәйгән һалманан аш, һәм дә иң тәмле бәлештәр, менә ошо итеп матурлап, самауардан сәй эске килә һеҙҙең менән. Рәхмәт. Физилия, беҙ ҙә хәҙер менә эфирҙа приглашение алдык Дианадан. Эйе, Диана, быны барыһы ла ишетте. Һиңә хәҙер артҡа сигенеү юҡ. Алла бирһә, берәй Башҡортостанға ҡайтһаҡ, күмәкләшеп, туп-тура Дианаға барабыҙ. Эйе, рәхим итегеҙ. Диана, рәхмәт саҡырыуыңа. Алла бирһә, донъялар һәйбәтләнеп китһә, ҡайтып ҡунаҡ булырға яҙһын бергәләшеп. Амин. Эйе. Һәм бөгөн ҡунаҡтар тураһында, ҡунаҡсылыҡ тураһында күп һөйләшкәс, аралашҡас, беҙҙең эфирға ла ҡунаҡтар саҡыра башларға ваҡыттыр ул, ҡыҙҙар. Нисек уйлайһығыҙ? Икенсе эфирҙә бәлки берәй ҡыҙыҡлы ғына ҡунаҡ саҡырырбыҙ. Әлбиттә, киләһе эфирҙа һөйләшкәнебеҙсә, бик башҡорттар араһында билдәле блогер, әммә беҙҙең исемен әйтмәйәсәкбеҙ. Шуға ла беҙҙең ҡәҙерле тыңлаусыларыбыҙ, сабыр булығыҙ, көтөп ҡалығыҙ. Бик шаян эфир буласаҡ беҙҙең. Ул теге, что ли, блогер? Ул риза булдымы ни? Ә һеҙ, ҡәҙерле тыңлаусылар, аңланығыҙмы кем тураһында һүҙ барғанын? Шуның менән бөгөнгө эфир беҙҙең тамам. Тыңлауығыҙ өсөн рәхмәт. Киләһе осрашҡанға тиклем беҙҙең бәйләнеште беләһегеҙ. Был беҙҙең Инстаграмда һәм һәр бер подкаст аҫтында сыға. Һорауҙарығыҙ, тәҡдимдәрегеҙ булһа, беҙгә яҙыуығыҙҙы һорайбыҙ. Һау булығыҙ. Рәхмәт, һау булығыҙ. Һау булығыҙ.